croeso chi yma, a ni'n parhau I feddwl am lawenydd yr wyl yn ystod yr wythnos hon. Pan o'n i'n blentyn, mi oedd yn Nadolig I mi, fel y rhan fwyaf o blant yn gwlad ni, yn adeg o edrych ymlaen at y dderbyn, at gael rhyw anrhegion fydde'n rhoi rhyw hapusrwydd neu llawenydd I ni. Dwi'n cofio'r Nadolig hwnnw enghraifft pan gefais I drên trydan, a phob Nadolig wedi hynny oedd na ryw fodel bach o gerbyd neu chydig bach mwy o drac, a mi ges I oriau o hapusrwydd yn chwarae efo'r trên hwnnw. Wrth gwrs, mae'r dolig da ni gyfarwydd ag o yn annog yn plant I feddwl yn y ffordd yma, gyda'r cwestiwn, wel, be wyt ti isio gan Sion Corn? Ond dyna fe ddechreuodd pethau newid. Mi ffeindiais I fod yna lawenydd gwahanol. Ryw ddedwyddwch mwy ystyrlon, yn y weithred o roi. Dwi'n cofio enghraifft Nadolig hwnnw pan oedd Steffan yn mab wedi dechrau deall be oedd yn digwydd adeg y Nadolig. A fynte'n cerdded I mewn i'r ystafell, gweld yr hosan wrth y lle tân yn llawn a'r pentwr anrhegion yn disgwyl amdano a'i lygyd yn disgleirio. A Gwenna a finne wrth yn bodd yn gweld y rhyfeddod yn ei wyneb. Ac yma yn honno, mi wnes I ddarganfod y gwirionedd mae'r Beibl yn ei ddeud ddath o enna Iesu I hun, mae dedwyddach i'w rhoi, na derbyn. Ac os yna unrhyw beth yn profi mae felly mae Duw yn ei gweld ti, yna hanes y Nadolig ydy hynny. Mae'r Nadolig yn rhoi llawenydd I Dduw. Chi'n gweld, un o gelwyddau'r diafol ydy fod Duw yn hawlio rhyw aberth ganddo ni. Rhyw sut, di o ddim ond yn cael llawenydd pan da ni yn ffeindio rhywbeth digon da i'w roed iddo fo. Rhaid dod o hyd I rhywbeth fydden ni fod lonni fo, rhyw safon o sancteiddrwydd, rhyw nifer mawr o weithredoedd da. Cyflwyno rhyw fath o aberth, gwneud rhyw fath o'r hydru mawr fydd yn impresif I Dduw. Ac os bydd o'n ddigon da, yna mi wnaeth o yn derbyn ni a derbyn yn rhoddion. Ond nid felly mae Duw yn meddwl na gweithredu. Mae o'n holl gyfoethog. Be fedrwn ni I roi iddo fo sy'n mynd I fod yn impresif? Holl bwynt y Nadolig ydy fod Duw yn rhoi I ni. A be dwi'n ceisio I ddeud fan yma ydy fod hyn yn I blesio fo. Yn wir, does dim byd fedrwn ni wneud sy'n mynd I roi mwy o lawenydd I Dduw na derbyn ei roddion ac yn arbennig ei rodd o'i fab ei hun. Oherwydd fel mae'r adnod fwyaf cyfarwydd honno yn ei ddeud, do carodd Duw y byd gymaint nes iddo roi ei unig fab, mwyn I bob un sy'n credu ynddo ef beidio mynd I ddistryw, ond cael bywyd tragwyddol. Rywsut, da ni'n meddwl fod gynno ni rhywbeth gwell i'w roed iddo fo, ond mi roddodd o drysor mwyar nef I ni. A'i roi mwyn tynnu ymaith yn heuogrwydd trwy dalu pris ein brad ar groes Calfaria. Ac yn sgil yr anreg hwnnw, daw llu o roddion eraill oedd wylo. Maddeuant am bob bai, tangnefedd cydwybod a chalon. Gwybod fod pethau'n iawn rhyngddo ni a'n crewr. Cael yn mabwysiadu I mewn i'w deulu hun a chael yr ysbryd glân dod I ymgartrefu ynddo ni, ac ar ben y cwbl a ddewid o etifeddiaeth dragwyddol. Na all diafol, cnawd na byd I ddwyn oddi arno ni. Nid aberth mae Duw yn ei ddymuno ganddo ni, ond I ni mewn gwleiddra gydnabod yn methiant a derbyn ei drigaredd, derbyn ei gariad, derbyn ei fab fel gwaredwr. A dyna sy'n rhoi llawenydd I grewr y bydysawd. Llawenydd sy'n cael ei adleisio yn llais yr angylion uwch bryniau Bethlehem ac yn carolen unne. A bellach ymlaen, bellach ymlaen, fe ddydodd yr arglwydd Iesu Grist fod llawenydd yn y nef am bob un pechadur sy'n edif ar hau. Felly, wrth I ni dderbyn anrhegion y Nadolig hwn, fe gawn gyfle I gofio ac I ddiolch am yr anrheg gorau roddwyd I ni erioed. Ac wrth I ni roi anrhegion,
Gallwn ni atgoffa'n hennan ar y naill llaw o'r llawenydd mae Duw yn ei gael wrth yn gweld yn derbyn i rodd o. Ac ar y llaw arall ei siom, os da ni'n dymuno troi ymaith a gwrthod ymddiried yn yr arglwydd Iesu.